Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja budbar, 11 tarík February 2026. Aijjar hóboror surhí. Bangladecor hókumotor elan, Rohingyar kemor hefazot. Mok hátiyar dóijje dhaiyar noiya dhailor taalukot decóre torki goríbar. European Unionor modot Rohingya refugee. Bangladecót toitta hókumotor aros powerore gosái dibar. Duniyar High Court ICCr hañsé dorhás Borma militaryre dóribar. Bormar military Cemi Aung toiyari military hélafot dhaiyókkolore hótom goríbar. UNor chifor aros, Amerika oinno decókkolore UNor baki thiañ bóribar. Indiyar Rohingya perecan, Indiyar hókumotor talac. Aijjar hóboror húlasa. Bangladecor hókumotor militaryr zimmadar Mister Tanvir Ahmedor torfóttun Cottogramotte Bangladec Cox's Bazar 33gán kemor bútore asé de Rohingya refugeer kemor hálotore tait gorí dibálla buli military zimmadare aros goijjé de híyanor fúañtera héçe bútore military, police, BGB, Special Army Task Force ókkol héndilla muúmikká kemor bútore becá-becí tait gorí dibo de yíanor fúañtera héndilla becá-becí Rohingya ókkol 13 lombor bút ibár modé héndilla cámil ói nofaríballa de kessú Rohingya ókkol kemor baire bekanuni táke de ítarare dóri aná bon goríballa de ar noóile ítarare kemot foóñsai dibálla buli militaryr torfóttun hókum goijjé de híyanor fúañtera. Ehónor thaimot Bangladecor razar bút solibó de 13 lombor zibá 12 tarík February dinor modé Rohingya ókkolottún becá-becí húciyar tákibálla de, nela golar uore becá-becí diyan dibálla de, héndilla ze honóki hóraf ham de, héndilla nicár de, héndilla hátiyar ókkol becá-becí lorasora gorí dóri ítarare fúañti fúañti action loibálla de, dóra háiye de kessú Rohingya ókkolor hátor modé nicár de héndilla becá-becí guli gula ókkol faiyé de héndilla asé de yíanor fúañtera kemor uore becá-becí nozor dibálla buli aros goijjé. Yián óiye de Bangladesh report. Myanmar Arakan State ore kobza goijjé de Mok hátiyar dóijjore dhaiyór zimmadar de zibá Shan State or elakar modé asé de zibá MDF zibáre mara héndilla hátiyar dóijjore dhai loi na Mok hátiyar dóijjore dhai loi mahammai hoó de dhai ibár modé cámil óiye na muúmikká Arkanore héndilla kobza gorón, military hámla gorónor modé mara hoó de dhai hítara yó muúmikká hát baráiye na military Mok hátiyar dóijjore dhaire modot goijjé de híyanor fúañtera. Muúmikká Arakan State or bútore larái solile héndilla honókkan mabalar modé mara hoó de zibá MDF hoó de hátiyar dóijjore dhai PDF ibá muúmikká Mok hátiyar dóijjore dhai loi miliye na Arkanor bútore ók, oinno mikká ók, ze honó mikká fúañti ham gorí zaibálla de mahammai hoó de dhai ibár fúañti góliye na muúmikká ham gorí zaibálla de ar Mok hátiyar dóijjore dhaiye mara hoó de MDF or uore modot goijjé de yíanot becá-becí cúkuriya gán adai goijjé de híyanor fúañtera. Muúmikká Arkanor bútore yattú aró muúmikká Mok hátiyar dóijjore dhai takotor uore dhoóñr ói zaibou de yíanor fúañtera. Mara hoó de dhai híba Arkanor bútore héndilla military loi larái gorónor modé sáñt di de híyanor fúañtera muúmikká aró héndilla sáñt di zaibou buli yó hoiyé. Yián óiye de MDF report. European Unionor President Mrs Leana de European Unionor Councilor torfóttun miliyena Bangladec Cox's Bazar 33gán kemor bútore asé de Rohingya refugee de 62 diyat asé de Bangladecor Cox's Bazar manúic ókkolore yó muúmikká héndilla ham horosor uore, elómor uore Rohingya ókkol zin noiya foóñsce goi 2025or bútore lakor uore foijjonto asé de hítara lóti modot fai zaibálla buli euro 2 million uore foijjonto WFP World Food Programor hañsé diyé buli yó European Unionor Councilor torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtiyena Rohingya ókkol ehónor thaimor modé becá-becí ration loi de hána fina loi duk fadde yíanor uore perecani de muúmikká fottí zon Rohingya ókkol US dollar 12 thiañr uore foijjonto fai zaibálla, noiya accé de ítara yó faibálla buli muúmikká European Unionor torfóttun Rohingyar uore hámica modot goríbolla buli WFP de UN de Bangladecor fúañti hámica sáñt di zaibou de yíanor fúañtiyena Rohingyar mabalaré hól gorí nizor decót wafes zonor modé yó modot gorí zaibou buli yó hoiyé. Yián óiye de EU report. Bangladecór rajdán Dháka lóti cúru gorí fura Bangladecór bútore 13 lombor decór razar Prime Minister or bút gorí zadde zibá toitta hókumot Chief Advisor Doktor Muhammod Yunusor torfóttun e Bangladecór bútore duwá party ehónor thaimor modé bútor modé hissá loiyé dé, ér bútore ek lombor party óiye dé BNP, dui lombor party óiye dé Daripalda, héndilla aró oinno party ókkol tákileyó zará Bangladecór bútore powerot búte ziti fare, hísarare héndilla asanor torikare kúcir sáte powerore gosí di zaibo buliyó Doktor Muhammod Yunuse aziya elan goijjé dé yíanor fúañtira. Héndilla Bangladecór bútore bútor thaimor modé ze honókiye héndilla bútor uore héndilla bút dibicót hámla gorédde óile hítarare action loi zaibolla dé héndilla fulic military dé Bangladecór hókumotor dailor ókkol mumikká miliyéna bútor hálotore diyan diyéna zaibolla dé manúic ókkole perecani dé ocánti no fore dé héndilla asanor torikale bút di faribolla mouka goríbolla dé ar decóitta manúic ókkolore héndilla cántir torof bút diyéna decóittare héndilla mumikká torki goríbolla dé decór bútore cánti boni aibólla beggúnore miliyéna bút di zaibolla ar mumikká cánti hámicá tákibolla buli Doktor Muhammod Yunuse aros goijjé, fúañtiyóna powerore gosíyo di zaibo buliyó hoiyé. Yían óiye dé Bangladesh Report. Myanmar Military Council or toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun Rohingya loi cúru gorí Bormar decóittare insánor no gorí dé héndilla Rohingyare genocide dé Bormar decóitta gorí lagatar modé insaniyotor hélafor bara zulum gorédde héndilla military chief Min Aung Hlaing ore dóri zaibolla buli ICC zimmadar Mister Karim Khan or hókumotor dháiye military dóribo buli hoi elan goijjíl dé hálotor uore aij foijjonto ICC International Criminal Court or torfóttun bosór uore foijjonto ói zaileyó military re dóri zaibolla arrest warrant zari no gorédde yíanor uore insaniyotor hókor dháiye sinta gorédde yíanor fúañtira military ye zulum gorédde mabelar uore ziyán ASEAN or bútore noiya dec boni aiccé dé 11 wánor bútore ziyán Timor hóde hókumotor President Ramos or hókumotor torfóttun military ye zulum goijjé dé híinor uore moddima kúli cáda di zaibolla 10 zonolla moddima kúlibo buli hoi Timor hókumote elan goijjé dé yíanor fúañtira mumikká ICC torfóttun Bormar military re dóribolla dé ar cáda dibolla buli insaniyotor hókor dháiye dé ICC r hañsé dorhás gorédde yíanor fúañtira aij foijjonto Bormar military uore cáda dibolla dé dóribolla ICC torfóttun aijjó honókkan fáisala no lodde yíanor uore beci perecani zahér gorér. Yían óiye dé ICC ASEAN Report. Myanmar military chief Min Aung Hlaing or torfóttun tin hissá loi razar bút goijjé dé íbar modé USDP party bútor modé ziti faijjé dé yíanor fúañtiyóna February mac ibár modé parliament or modé dhakiyóna March or modé aiyédde macot zará búte ziti fariyóna mumikká decót torkir sáte ham goríbo hítarare powerore asanor torika loi gosá di zaibo buli hoi elan goijjé dé yíanor fúañtira ASEAN dé UN or torfóttun Bormar military bút ibáre mani no loileyó military yíanore acá ummid no gorér, baár decót dé UN ASEAN e mani loibo no loibo hoddé yíanor uore tuáro decóitta maincé fosón gorédde óile ibá bút óiye buli hoi military chief Min Aung Hlaing e elan gorédde yíanor fúañtira Bormar bútore héndilla zará hórafi ham ókkol gorér, hás gorí héndilla PDF ókkolore icára diyéna, ar mumikká fulic military dé decóitta miliyéna, zará Bormar uore hókumotor military luksán gorér ítarare hótom gorí zaibolla buli military ye kanun uggúa toiyari gorédde yíanor fúañtira. Ehónor thaimor modé military chief Min Aung Hlaing or torfóttun decór bútore hórafi gorédde hítarare luksán foóñsaibolla dé fulic military ókkolore becá beci bol dedde yían zana giyé. Yían óiye dé Myanmar Report. UN Secretary General Mister Antonio Guterres or torfóttun UN or modé thiañ foicá ókkol budget diya foré dé héndilla thiañ foicá US dollar héndilla 4 billion hañsé foijjonto foti táigiyé dé yíanor hálot loiyóna ASEAN or dé héndilla aró becá beci dec ókkole héndilla foti accíl dé thiañ ínore bóri zaileyó ehónor thaimor modé héndilla 193 nán member decór bútore héndilla éçe bútore tin sobsede thiañ foicá becá beci baki thiañ bóribo táigiyé dé éçe bútore US President Donald Trump or hókumotor thaimor modé ehónor thaimor modé US dollar 1 billion or uore foijjonto mumikká UN or modé thiañ foicá bóribar asé dé híinor fúañtira Amerikar torfóttun di zaibo buli hoi elan goríleyó hon thaimot dibo hían aijjó sáf gorí zani bani no failleyó, muúmikká aró yattóre bariyóne zaibou buliyó UN or Chief Mister Antonio Guterres or torfóttun Amerikar hókumotoré de héndilla UN or modde thiañ foicá bóri tákibolla aró dec ókkol táki firi hítarar hañsé aros gorédde híyanor fúañtila muúmikká héndilla UN or modde zibá thiañ foicá ókkol diya foré íba no didde óile UN zetóto komzur de norom ói zaibou de híyanor fúañtila muúmikká becá beci duniyar bútore perecani ókkol loi mukabela gorá foredde héndilla zaga ókkolor modde modot de héndilla tíyanor modde beci muckil ói zaibou de híyanor fúañtila Amerikar torfóttun billion or uore foijjonto foti thiañ ókkol UN or torfóttun fadde ínoré zoldi bóri zaibolla buli aros goijjé. Yián óiye de US UN report. India cóor Hyderabad or modde héndilla 7500 foijjonto Rohingya de kessú Bangladeshi manúic ókkol refugee de héndilla bekanuni fori asé buli hoi Telenganar hókumot de héndilla Hyderabad or hókumot loi miliyóne e Rohingya de Bangladeshi ínoré talac goríbolla de ar hítara Bangladecottún aiyóne héndilla Indiar bútore bekanuni táke de manúic ínoré héndilla action loi zaibolla de mabala ínoré fulicor torfóttun tahkikat goríbolla aros goijjé de híyanor fúañtila héndilla Telengana de Hyderabad or High Court or torfóttun mabala yíanoré muúmikká talac gorí zaibolla buli aros goijjé de híyanor fúañtila Rohingya de kessú Bangladeshi ókkol héndilla Indiar bútore bekanuni fori asé héndilla Indiar uore foijjonto perecani foóñsar buli hoi Indiar kessú héndilla siyasi manúic ókkol miliyóne Indiar hókumotoré uskai der e manúic ínoré dóribolla de ar hítararé zaga no dibolla de ar hítara bekanuni táke de mabala loi action loine tararé duñrai dibolla buli aros goríleyó ehónor thaim or modde Indiar hókumotor High Court or torfóttun mabala yíanor uore muúmikká talac gorí báfa sinta gorí honókkan action loi zaibolla toiyari loibou buli hoi elan gorí aileyó héndilla kessú Rohingya refugee ókkolottún UN card táki badeyó kessú Rohingya ókkol Indiar bútore beci perecani halotor modde mukabela gorá foredde héndilla kessú lawyer de héndilla court or torfóttun sinta gorédde asé. Yián óiye de Indiar report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóbor fúnoiya, onorá beggúnoré Arkan Times Media team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.